Ragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaamo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, agimbimpaki ka magterya anak ko. Sa dino ti papanam. Agpasyarak iti ayan damanong lando, nanang. Kaanaw, Itamat lang, nanang. amo ka day ni manong mau ti may papaniti day taabanag. Inawagak itayin, ah. Ita mo't numapan kay jay. Mga lumaki pa ka man na hindi ti ipag mo. Ni nanang mat. Saan nga iti ayan damanong gusting ti papanak, nanang? Iti ayan damanong lando. Isu nga road. Nada ni ipag mo asimang ijay. Agsingsingput ka nga main. Tapno di nakagura ti ipag mo. Amom kat natadam ti dilam anak ko. Umay ka nagpasyar ni Teria dito'y balay, si Mang. Kaano lakay? Paumahayin ba kayo? Dito'y ka nung agbaso. Apay ngay adi na impaka mo anasapsapa lakay. Nalipatan na ka no, bakit? Ay, kaya't na nga tati maturog iti bakanti asilid. Sapay agkaro day dyan maminsan. Issue amin kenkwana. Maturog lang iti salas ba kayo? Sigurado kayat na dayjay. Ay, ang mga no adamanan maibaga na kanyak. Dalusak lang ti bakanti asilid ta. Kaya iso ti pagturugan na. Diyak kaya tiriri lakay. Sige. Sige ti makam mo ba kayo? Kita lang at di ka una agbanlog. Wen, kabaulak mo. Ayabam ti kabsat mo, tamangan tayon lakay. Iya, umay ka pa itamaan tayo. Umayan, manong. Anya nga iti sidan tayo, manong. Natin, analaw ka ni ti karne ating ko. Ay, nawaw. Natan, ti sidayo ditoy. Kay, nangarod. Ang mumaling ko, kasta talaga ti biyag may ganimanang mo dito probinsya. Ay, naimbag at manong samti kastoy, manong. Sapay saan ka na iruam iti natang. Manwatawin, nagdintin na kami kinimanang mo. Iso na iruamak mo ito na. Amangan manwag bababawi kan, manaw. Itan niya kumaga po, ay ayatek ni manang mo ating ko. Awanin ta dosaw. Mga lakakit din iti platom tamangan tayo. Muti ta platom, takargakitin na po'y bakit. Agi aman naglakay. Nay? Masapul pa'y gaya masikat ti agaw iti kanin ni manang simang. Ha? Ay, kasta talaga, ha? No kayat mo, di makiasawa ka man. Iti kasta, kita dati agaw iti kanal, mading ko. Malagip mo ka din ni Freda nga ex mo, manaw. Tila mo ti salsaludsod. Mga gagit di ba? Saan ka di napili day jay ti makan, manaw? Ay, amo manang simang. Iso ti kagurgurak kadagiti amin nga ex ni manong. Napili na unay iti makan. Gumarampang pa'y. Ha? Mabit lang. Tabiro kag ti Facebook na tapno makitam ti rupa na. Masapol ka di pwede ita ading ko. Ay, tapno makita ni manang simang ti rupa ti ex mo, manong. Sana nakasapulan dagita ading ko. Daytoy na manang. Kita, Kadamat kayang asawa na. Ang mumaling ko, saanin ang masapula pagsasaritahan ti may papani ti kakasta abanag. Napalabasin na kita. Nalpas ako na kay. Ituloy yula ang timangan. At dapay ngamin lakad ko itang. Ne, basit lang matikinan mo ba kayo? Ay, agmerienda kami tula ay jayan lakay. Awan ti pagdanagam. Sino tinagpili iti kurtina akastoy ti disenyo na manong lando? Ni manang mo si Mang, apay ka ti. Pangit ti kulay kan disenyo na manong. San amay bagay iti pintor ti balayyo? Ay nawaw, para kanya ka din ko. Okay lang ti kasta disenyo. May mayat no tay sabong-sabungan a kurtina ti ginatang yung. San kita kastoy? Ay na, tinapating ka na ti kurtina mi. Ti magayam amo ni manang simang ti agpili iti kurtina. Ay nawaw. Uy, taliwan mo ka din ko. Baka mangag na ka. Ibagbagak lang matipod no manaw. Agraman kulay ti sufayo. San anay bagay iti pintor ti balayyo. Eh,
Pakibiyangan mo tila amin eh. Sursurwang mga ni manang si Mang. Amanong, di na amo matiyag pili. Apay, asino ti di na mo tagpili? Ah, ay, ada ka magaya man manang. Eh, bakit? Ginanakan tayo timplahan kay tikapim. Mabait lang ang lando. Asino ti di na mo ti agpili, Terya? Ay, sika manang. Saan mo't nga na may bagay ti kulay ti sofa ken kortina yu iti pintur ti balay yu. Anya? Maasarak man iti ipagta manang ising. Ay nawaw. Anya man ti naramid da dya aterya. Nagadula ang adildilawin namot ije balay. Saan laang anam na minsan nga inaramid na ti kasta? Agraman kulay ti kurtina ken sofa mi pagparikutan nakit din. Kas jay talaga day jay nga ipagta si mang ading ko. Natadum ti dila na. Kas tamat lang ti narabid na itinapalabas at awan. Idi may dito'y balay. Kat, anya nga iti imbagam ken kwa na manang. Imbagak amin asakit tinakam ko kenkwana. Baka pa uma mo ngamin no datayo akanayon ti agad jas. Isumot lagayam asaanen nga umay dito'y ayan nyo. Iti ayan mi manan ti next a target na. Takaguram iti tunggal maysa. No siyak ti sika, diritswam day jay nga ipagta tapno saan nga gruam. Anya ti nagsalitaan yo ken si Mang Itay, bakit? Tikabsat yu kanilando nga ipagmia. Apay ni Telia, anya man ti inalamid na. Nagadu ka no adil-dilawan na ijabalay da si Mang. Ay, nawaw. Di metin agbaliw na takabsat mit. Into nagistorya ka ni nanang da kami manantidakas. Ay, una yun day dya akabsat yung apaon namat amin nga ipag na. Talaga kontrabida. Ti ipagalop na ngamin, kit iso akanayin ti husto. Naibaglagan tasaanan nga umay dito'y balay. Pasensya kan, ngamjak maanusan ti ugali ti kabsat mo, lakay. Mawatan ka isyang, no agleklamo mitin ni si Mang iti ugali ti kabsat ko, kayat asawin da ita, talagaan ni Telia ti antipalikot. Adda ka diti saksakit ang tinakam mo kanyak, manang si Mang? Amom, Terya. Saan tayo nga ubing? Ay nawaw, di mo pa ilangang idiritso na niya ti pagsaksak ang tinakam mo. Diyak kaya ti kasta nga ugalyam kabayatan ti kaadam dito'y balay, Naggadula nga ibagbagam kan dildilawam met. Anya kung mati pagsakit ang tinakam mo iti ibagbagak kat pudnumat. Saan nga agpada ti kayat ta? Iso ang mabalin ka di? Di mo ipilit yan mom. No awan ti nasaya at nga ibagam agulim kalaangan. Inubing matikas ta ka panunutan. Kung naman no profesional ka. Magna cum laude ka kanupa idi nagturpos ka kasta matawgalim. Siyak pa'y tinakabasol ita? Maminsan lang arudan na pumasyar da tao, kasta pa'y laang ba't yung ugalim. Ikalaunay. Kasanaw kat dilawam mo't amin. Apay, anya ti pagkungkuna am kanyak? Awan ti parikot ko? Uray asino pa'y akaanusan ti makasaritam. No kasta ti galad mo, ay talaga ang maumadaken ka. Bagbagaman di asawa manong lando. Ay nako, apay ni manang mga si Mang. Nag-uwi launay mo. Si kantumot ngamin, bakbakitan ka, ngam di ka mo't makarik na. Tabasol ko pa'y gayam ita. Kumkumpurmi ngamin ti bagbagam, dilawam aminan. Ibagbagak lang matipod na manong. Ay na, ading ko, no di mo kaya't didisenyo dagiti kagawaan mi, aguli yung magkalata, sana rito nagado alawat-lawatum dita. One-sided ka man ako nakon. Anya one-sided, si kamon lang ti aramid iti rason, tapno guraan da ka dagiti ipag mo. Nalipatam ka diti panangapam kini manang mga ising asawa ni Manong Gusteng. Talaga lang nga OA dagiti na asawa yu kini manong gusteng. Sika ti OA, di mo ipasa ti ugalim katakwata. No adung may sa ti tao nga reklamo iti ugalim, kaya't asawan da ita, sika ti ayan ti pariko. Agawid akong manong landong. Sige lang, Ay nawang, day talaang tibagang. awan mo tantidad do mga ibagaking ka. Las ko day tuyan na pumasyab dito'y balayo. At aking ka da ita. Marurudak launa ija asawan. Ay na, imbis ngagpakumbaba ka ating ko.
Sikapay lang mo, tikas ta. Amom, saan nga amin a tao, kat agad jas para gangga? Apa mo amin ti ipag mo? Awan a talaga, guraan da ka dagiti tao itaglawlaw mo. Nagawid ka di tilanggong akabsat talando. Nagawid ang manong gusteng. Apay ka di, kaya't ko kumakasalita. Ipakpakat naman kami nit, kinalanggong na kadagiti ipag na. Haging gayta, madlaw ko ang matitirik na ni si Manggan ko na. Uway ni isayang, tawinin tinapalabas, sipod nagapad ah. Kasla di namin tinakayat ang makita takabsat ta. Sa bali mo't ngamin ti ugali da jater yamano. Apa na amin nga ipag na. Bakbak kita naranggong. Awan ti respeto na itirik na tipada na katao. Podula unay tanako na madiyang ko. Talagang nga isu ti ayan ti palyakot. Nanya nga ta ti rumbang aramidin tayo. Tapno agnakang mano. Ibaga, taulay saan pa nga umay iti ayan nyo. Tapno awan ti lili. Bali ang makamils tumet. Sayang, jak na abutan. Bagbaga kumakit. Ay nawaw, kunak manuintun martes ti panagawid mo, Teria. Makapawag ganas mo, nanang. Mapay, anya man ang ti kalukuan ngay naramid mo. Nag-uwi mo di dyan si Mang. Anya, Ay, jak man amo ka ni Manong. Di na mo tiyag pili. Uray ni Manong gusting. May samat na dyan, di na mo tiyag pili. ay, kasanaw, katakin na lang gung mo may tiimpakat mo. Isuda ti mangrugrugi iti apa, nanang. Ay, talaga nga apa, anda ka, no kasta ti ugalyam. Anya timpa kan dagiti manugang yo kada kayo. Apay akanunungan yo ti aramid da. Ay, naterya aya. Dwa nga ipagmaon ti gumurgura ken ka, kayat na sa wenday ta. Sika ti ayan ti parikaw. Makatawin ba rin tinapalabas? Anya ti planong blandualian ko. Mapantayo ka di pasyalin na nanang. Wala, manong. Tapnoan ti may bagada. Ang mga panunutan na, nalipatan tayo ti kasangay na santay sa rungkaran. Kasado ngay nga ludas si Mang isiyang. Ang mga di na kahit ti mapan. Nunis ni Mang, sigurado ang mapanday dyan no para kininanang manong. Ni isiyang tijak masigurado. Tatalaga aliak-liakan na ni Tirya kabsat ta. Nauneg ta sakit tinakim na itidake sa panagsaso ti kabsat ta. Mawatak tirik na ni ipagising manong. Tatalaga natadam ti dila ti kabsat ta. Ibaga mga gawid tayo tupot ladagos manong. Adamo ti service tayo. Sige, palasya kakasalita ti asawak. Nalabis tumit nga minti panagsasaon ni Tirya ken kuha na iti. Happy birthday, nanang! Happy birthday, nanang. Agyaban ako na si Mang iseng. Regalo para ken ka, nanang. Eh, syempre, adamat regalo para kada kayo. Agyaban ako na kada kayo adwa. Talaga di yun nalipatan ti kasagay ikaw. Wan mo da, nanang. Espesyal kayo ngarod kada kami. Ay, hun gayam. Nakasarita yung kaday Teriya. Saan pa'y nga rod, nanang? Ay, teko na, nakanya kita dati kayat na nga ibaga kada kayo nga ipag na. Anyang iti baga na, nanang? Agkid daw ka na, iti pamakawan nyo adwa. Amok nga espesyal nga daw ni nanang daytong eh. Kaya't ko kumangagkid daw iti pamakawan niyo. Manang simang, manang ising. Amo kadakas ti panagsasaok kada kayo iti. Makatawin ang tinapalabas. Napakawan ka natin ko. Manang ising. Ala, itad ko ti pamakawan na daw dawatam. Gamsapay la ko mata saanan ang maulit ti kasdyan na pasamak. Wan manang, talaga saanan. Narigat ngamin amalipatan, dagiti nasasakit abalikas no dagduma. Anya ti plano yo kan ni Manong Gusting. Agawid kayo kadi itama ng ising? Wan, agawid kami lata. Da kayo ngay. Ay, kaduri da kami agawid kami mat. Jak amo ngam sa bali lata ti riknak kiniipag. Ay, uray siyak mat. Napakawan ko.
Ngam saan akayat asawunday tanga agtalagak manangkan kwa na. Saanan akas itisikot nga excited ak no umay ijabalay. Ay, kastamot laang ate marikrik na manang. Ano mabalin naang? Saan kami kuman nga agbayag dito eh? Awkward mo't nga minan kanyak. Saan ako na komportable iti ipag ko? Kastamat ti imbagak ka ni Manong yu Agusting sakbay nga imay kami dito eh. Uray no mapakawan ko ti kabsat da. Saan akayat asawunday ta nga agsubli iti sigod tilangan mi. Owen manang, nasaysaya aton ti lumiklik. Makapatroma mo ti maadaan iti ipag akasta ti galad na. Ay, agawid kayo magayam mita. Guste nga nakaw. Wenda nang. Ulay dalan do kan sipang. Agawid damit lang nga itong baramdama. Mabalin mo ita maturog kayaw. Nalawa mo to'y balay. Ay, no kayat yu ay, no saan, okay lang mo kanyak. Padati trabaho ko yung bigat na nang. Samay sa, kaya't magtindi siyang tagawid na nang. Sapay lang ko maawatan nyo dahit ta. Wine, mawatak mo'y tinapatag kat nakaumay kayo. Nakumpleto tayo manan ti espesyal nga aldaw ko. Adaman ti madlaw ko kadamanang si mangken manang ising nanang. Anya day ta amadlaw mo. Agdardaras da nagawid itay. Saan da siguro akomportablay? Ti kunada ka napakawandak. Apay nga yakas jay. Kasta talaga anak ko. Uray napakawan na ka ti may sa tao. Sana'y nanalaka maisublay ti sigod alin na ganyaw. Kasano nga rudan day tananang. Adayumat tin tirik na dagiti ipagkukanyak. Una, ta kontrabida ka mo nga main. Natadumlaw na'y tadilam. Jaklakit di manusan ti kastoy nanang. Saan agapaw ta napakawanda ka? Kay agsublay ti sigod alin na ganyaw. Ipanagnig mo anapod no ti panagbalbaliw mo. Hanya tamaw, mga nulumagan man ang tirik nadakin ka. Awan ti daduma apabasulam, no di ti bagay mo laang anak ko. Ay, nawaw! Ay wanam ti respeto kan panagtalak ti padam at tao ken ka. Tano daytoy kat mapukaw, saanan analaka ang maisubli ti sigud alinangan nyo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Programa apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mangdadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdungan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Apa di takapel lang nga nagluto ba kahit? At dami ti rice cooker ta. Adda ang dimot agkuri. Kasano asaan nga agkuri? Kat iso mo tinagluto am idarabi eh. Jak amo, kita ang mangki di. Ang mga numabalin pa yung matarimaan day dyan. Diyak mo't kabisado. Ipadas mo lang ang muta ah. Ipilang mula ngayon, tagumatang kiti baro. Ay, kat gumatang ka pa nga umuna ah. Wen, agpaw itak to kini Manang Cecil, no agpasentro manay. Siguraduam lang nga adda ti magatang mo. Ay, nawaw. Anya ti palagkitam kanya kaya, ulbaw. Ay, nawaw ka. Eh, di ba lang ti pagluto ang bakit? Ay, nawaw! Rice cooker sa amot naman ang sisil dayta. Isungag pa iso.
Nana, abay nga nyawid mo. Gimatang da iti baro. Iso ay nalak to'y daan. Saan na masapula gumatang tabakit. Sapay dakkel, kan madlaw nga imported. Siyempre Ay, amang ano di mo mo't impakada nga alaan dayta. Ha? Mas daw tumanan ni Manang. Dahanag mo na bakit. Di manang amis mo tinang ipaga. Nuwapay nga minadi mo kayat aripiran ti rice cooker ta. Nyak nga ron kabisado. Narigat ti maaksidentian niya. Gumatang ka pa'y man iti asin kun sibuyas, sanay. Ay nawa, kita mamadama ti panagkapik. Sige lang, matitirsena ni Mari LV. Dayta nga rod. Asideg ngam ibaunak pa'y lang man. Kayat mo ti agsida iti naimas? Wano? Ibagam na nga. Mutuin, damay gatang tamapana ko. Kasta di ka agsadot-sadot dita. Wanan! Awanin talo saw. Itad mo kay diti ikatang ko, tagrubata ko. Gumatak man, LV ading ko. Anya tigatang ang Manong Sani. Asin gan sibuyas man. Mabit lang tamang isuputak Manong. Awan matun ti mga music mo. Napirdi nga ron ti speaker ko adakkel Manong. Aya, Wen, idi pa'y naminsan ngal daw. Amangan ko no adam amom apagparipiran. iruwar mo man ti speaker mo, takita. Amom ka di timang tarimaan, Manong? Ay naw, nalakalaang dayta. Sigurado ka, Manong? Iruwar mo takita no niya ti dadail na. Itulod ko to dito mo, no matarimaan ko. Alaman nga rod, Manong. Tarimaanam, tamang tedak to itigunggunam. Tuyan ti asinkin sibuyas, bakit? Ay nawaw, anong ti speaker lakay? Tarimaan. Na, aguray ka man. Ti speaker ni Mari LV dayta Wayne, repirik ka no. Amo mayamot timang tarimaan iti dayta? Siyak pwede ko nang bakit. Nalakalaan dayta. Apay nga rod, adi mo kayat atarimaanan ti rice cooker ta ide, no nalakalaang gayam ken ka? Hindi lang dayta bakit. Sa balitan. Kita amang nukar karo maperdi dayta. Sigagid di mo bakit. Awan ka titi panagtalit mo kanya. Ay, di ka agpakalaeng, no di mo amaw kunakmanan, sanay. Amok nga rod. Awatan kid din to asingin sibuyas tagduto kan. Siya akong di makamoy ti speaker ngayon nyawid ko. Na, mano nga aldawan na day talay speaker ti sinangsangom lakay. Awanon ti planom, amakipurdiya. Awan mo ti bakipurdiyan. Sa maysa. At dati itid ni LV agong gunak no ma-repair ti speaker na. Saan man na day tagunggunan ti pampanunutam? No di mo kabailan at arimaanan, isublim laangan. Sayang matitid na agong gunak. Damdan ni malpas na ito ngayon. Mabit lang, tayon ko. Alaman nga rod, i-on mo, tadinggak man. May isa. Dua. Talo. Oh. Nangag mo na yan. Kung nagtumang awingking ka bakit? Naimbag at ang tsamba am lakay. Awala na. Bumilib ka man rin kanya. Nalakalaeng nga maadal na kita bakit? Anya nga tanong agpatakdirak mo't iti repair shop ko bakit? Ay ka, panunutom pa'y anaimbag, tapno saan asayang ti kwarta. Agyaman naklaunay Manong Sani. Agkurimot lang ang tidaktil nga speaker ko. Nalaing kamot gayam amang tarimaan. Ayun mo ta. Nalakalang dayta ha? At to'y tigunggo ng Manong. Ay nana, agyaban na ka. Inton mamingsan to manay. Un Manong, naada ipatarimaan kong sikat ti awaga. Agyaban ang launay. Ipagamtong mo lang ka na kita maamom ha. No, dati iparipir da. Awagan na klang iti number ko. Un Manong, di kay madanagan. Irekomenda kayo kadagiti gagayim ko. Kabailan mat gayam ni Manong Sani ti mang tarimaan iti speaker Maritina. Wen, mayatan ti speaker ko mare. Mabalin man din amausar. Di mayat no kasta
ka, Mare? No amok lang akabailan na. Isulat ta ko man ti kinasaritak ididamo. No, amom laang. Ne, napauli magkamat mare. Ay, kwa, Mare. Awang mo kide. Dala ang tinalagip ko. Anya kami ng timasapol mo mare? Ako, Mare. Imayak man ta bayadak ti utang ni Nanang. Ay, 350 laang ti balance ni Nana suling kanyak mare. Ay, bayad akon, Mare. Ay, nawaw. Nagadung appliances mo tunday tanga ta dito'y balay, lakay. Di mo pakibibiyangan da kita bakit. Di mo ibaga at tarimaanam amin dagita, lakay. Iso tinegosyo kita bakit. Anya? Imbes asuportaran na, kastapay lang matiba ka. Ay, isursurwan pa yung ano kasano? Rice cooker tayon to, pay iday. Di mo kabailan at tarimaanan. Dagitan to kay din electric fan kada washing machine pay kay din kabailam? Awan la, ibagam no di kasta, makauma ka na. Ay, amangan ko nak no madadaal. Kasano lang no makarkaro ang maperde ka ipabayad dakin ka. Nalipatam ka diti speaker ti kumarim at tinarimaan ko. Kasano nga no natsambaam lang gaya man natarimaan ti speaker ni Mari LV. Kasano nga rod no matsamba akit matarimaan ko madagita appliances nganyag dagiti customer. Oh, Kasano? No saan? Di mo mabalin, pagpraktisam dagitang appliances. Napirdi sa matantoy washing machine ta dunar lakay. Ay, dawaw. Mayat may idi naudi ang naglaba ang bagay. Di mo agtayo kan lakay. Kita ang ma. Naglisi ka man kita. Kita ang manulang abado tinay kargang makastamon tan. Ano umik nga taday tawasing masin? Sapay aday we jesin raw apagiparipiram. Nakunampay bagay. Narigat nagbagpagtat. Kaano tupay ngay amal pasak nga aglaba. No awam ba washing machine. Tulungan ka laging bagay. Igil-gil talata niya. Mapanak pa'y mga raw di tatirsina ni Ilbay. Gumatang aklabet iti pabrik conditioner lakay. O sige. Rugyak mitay. Imang igil-gil. Tapno at dati malpas. At dati lako pabrik conditioner Ilbay. Anya kulay ti kayat yun na. Mura yan niya ditan. Sikan ti baka amaw. To'y nangisit lang nana. Nabangbanglo da ito'y. Ikanak nga raw diti dua sa siyay. Ni tata donar samot jaday di paraangan yun nana. Isaw ngagpay isaw. Anya tira aramidin na nana. Tulungan na ka nung aglaba. Nadadail to mga minti washing machine bay. Ay, ni manong sani. Amangan no kabalan na atarimaanan. Amo na ay ati agrepair. Iso tinang tarimaan iti speaker ko na perdi nana. Diyak lang sigurado no kabailan na atarimaanan ti washing machine. Ipadas yulatan ti mapan iti ayanda nana. Tadi na kayat ti ag house to house. Masapol amay tulod iti balayda. At yung aminang ipagbagam ito ay sitang. Di sani ka no lakay. Agre-prepare ka no iti appliances. Tinarimaan na ka no mati speaker ni Ilbay. Ambangan ko no kabailan dapat at alimaan ng tiwasing masin tabakay. Tati, jak ang maulakay. Masapula, masaludsod pa ikinkwana. Lumagasat tuman, iti ayanday tunbalay. Ay, man. Ipatarimaan mo ti washing machine. Tapno sa anak amarigatan ang mangigalgal kadagiti murang ta. Uwin bagay, di ka madalagan. Sapay lako ma. Tasan adakkel unay ti singir na. Saan siguro bagay? Anyan ti masapol nyo, Tata Donar. Agri-prepare kami gayam sanay. O Tata, ada ka diti paripiryo. Tay washing machine mi kuma. Di mo gaminin agtayek. Iyag yulangan diti balay, Tata. Nalakalang data. Saan ang mabalay na si kalahangin ti mapanidya balay be? Awan ti oras ko ngag house to house, Tata. Basta gayam. No interesado kayo, iyag yulangan diti balay, Tata. O sige, ipa-deliver ko to iti abaw. Pero nga aldawan ti washing machine ta iti ayan dasan eh.
Saan ka di pa yan natarimaan, lakay? Di ko na ang text no mabalinin na maala. Ay, nawaw. Kaano nga raw? Ano saan tataguray abakay? Nawan pa'y titiks na intun balem. Paano kita handa? Winman, ang mga nupod-no may tinadamag ko, lakay. Ay nawaw. Anya titagamag mo bakay? Nagpakalaing ka nun ay diyasan eh. Anya? Isumat tinangag ko ang pagsasaritaan na di tawiting shade. Bulok ka nun, ti serbisyo na. Anya? Apan bunto bang kindi kita ang washing machine intun badamdam alakay. Abangan kindi no nakarkaro mat na napirday. No kasta, washing machine yu dayta, Tata Donar? Weng, di na nakaw. Ay, nawaw. Impatarimaan yu lako man iti sabali, Tata. Kung naklaki, din nung natarimaan ay. Saan siguro akabailan nila kay ko timang tarimaan iti kakasta, Tata? Anya? Kung nakasursurwan na pa'y, ngam agpakalaing mo't ngamin. No kasta. Oh, katakay man kayan, Tata Donar. Kumay ko kumaalain ti washing machine may nung natarimaan ay. Ay, what? Nalpasan, Tata. Natarimaan eh. Sigurado ka kaday? Wen, Tata. Noon niya man timbagbagan ni bakit ko kada kayo, kabayatan di kawan ko. Di kas kaso. Awan tiyam muna no may papaniti negosyo. Ay, nawaw! Naimbaglaan kang tandayawid mo ti washing machine talakay. Ipadas mo man nung natarimaan lang bakay. Kanya ti imbaga ni Sadi kang kaya. Natarimaan ay kuna na may. Ipadas ko nga usaran intun madamdama. Huwag bagay. Tapno makita. No talaga natarimaan na lang. Medyo agdwa-dwa akmay. Kapoy ti imbaga ni bakit na itay. Isem ka mambiyag ko. Lulawaga. Ay, nawang. Ay, dyan ay. Pimtok mo san. Bagay. Ito na yan. Ang daming tipimtaw. Ay, uwang ka rog lakay. Ang dati na labid mo ya. Insaksak ko lang pati washing machine. Hindi ko pimtok mo san. Iyo, yan. Kunak man no natarimaan ng daytawasing masang. Kay sumit timbagan ni Sani. Dumayadan. Apay nga ron apimtok. Ang mga lupod na tinaibagan ni Tina kanyak, kindag iti sayang guseng dito barangay tayo, nagpakalain dito asanay bakit? Kasaritak tumad na dyan sa nila kay. Sana mabalin di kastangar arabidin na. Di ko naman kundi tatamadunar ka natariman ti washing machine. Apay na apimtok. Ay, kuha na, Jerry. Isublen timbayab ni kang ka. Ay, sana mabalin na. Amangan mo't no, binigla yung inosang washing machine. Iso ako na yung pimtok. Kaisaksak ko lang na dyan. Ang mga no talaga mo't adi mo ang mutibang tarimaan iti washing machine. Ay, saan nakasta na? Ay, nasani. Di kan agulbod. Isublim, ti kwarta danana. Sana mabalin. Awan ti kasukat ti panog ko, anang tarimaan no isublet ki din. Apay, libre. Uwin ngambulok mo't nga ro ti serbisyo. Oh, Oh. No di na isubli ti kwartayo nana. I-report yu laangan eje barangay hall. Marmarwam day tao. Wait! Kasta ti aramidan! ay, sana na. Pangasyo. Ngalalala. Isublet ti bayan. Basta di nak idimangga. Nadamag ko tinapasamak na nasitang. Pasensya kayon Jakbat amo akas jay ti mapasamak. Ti amo kat nalain ni Manong Sani. Hey dawaw! Awan ti basol mo! Basol mo lang ni Sani Agpakalain tumag. En-refund na ka di ti kwartayo, nana? Wan! Insubli na magkeday ka binutbot ang nibaka na. Tsala ang sigurado ang mga nukarkaro na perdi ti washing machine may tadama pimtok. Ipatariman niyo iti sabali, nana. Tay sigurado, tapno saan asayang ti kwarta. Rumwar ka, takasaritam dagiti customer mo, lakay. Mabalin ka di asikat ti sumango katakwada bakit? Ay nawaw, apaya siya ti sumango kat kanukwam mo't dayta.
Alan abagit, maas ka kadigan na. Rumuha ka dita kabinet, no di mo kayat asyak ti mangiguyod kan ka. Ah, Sangwam dagi dyan. bakit? Awan ti rupa kay sahog katakwada. Awan mo't lang ti kwartak no. Iparifanda ti imbayad na bakit? Ay, sana mabalin ti kasta. Agdudulin ka kit din dita kabinet. Ala, rumuar ka dita, tasulbaram ti parikot ngay naramid mo. Ah, Agpakalaing kan tumot nga men. Anya nga ita? Sayang lang ti bandog mo. Inton sumaruno, dungag kamot nga men no adda ti maibagakan ka. Saan kat aday talak kwarta ti aday iti panunot mo? Ay, wow! No di mo kabaalan, di mo ipapilit. Di ka agpakalaing, taamang ano day tantupay, ti pakaisag makam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Iniurnos para it-script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Naragsak nga ingkay panagdangdangag, kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Nakitam tin post ni Mari Paula akalugaran tayo iti Facebook na Mari Sharon. Anya apos ti dakta kamatang mare. Dagiti ladawan da iti may sa asikat a beach Mare. Ay, Wan, nakitak tayo jay mare. Anya nga tano, agauting tayo Maray. Ah? Itugot mo nila kay Mau, ta itugot ko nila kay Kumare. Ay, no siyak mare. Sigurado asaan akayat nila kay ko ti sumurot. Ay nawaw, apay Mare? Win tati mo trabaho na, ti pampanunutin na mare. Di, datalaangan ti agauting Mare. Dua talaan, mare. Mabalin Mare, no kaya mo anya dyan nagsaritaan yung kini kumari Marika ita, bakit? Outing lakay. Nadati outing niyaw. Outing tayo kuma, Ang amok adi mumutmanan kayat ti sumurot. No siya, saan ka mahihilig, iti kakasta bakit? Sayang mo't lakay. Mabalin mo't nga agauting kayo, iti kumarim kayo. Makitan tua lakay. Ay no, mapan kayo gidi. Tapno makapag-relax kayo ma, duwa ba kayo? Okay lang kan ka lakay. Uy, bakit? Awang mo't tidakis na kayo. Siyak pa ilaan di makamoy ti pisto tayo dyan balingkay. Matuloy ti outing mi ka ni Mari Sharon inton Martes Nelson Lakay. Agouting kami mamat, tapno makapag-relax kami. At dati kwarta o gastusan. Ay nawaw, ada mo titangdan ko. Sige ano, at dati kwarta, makapay din na saan. Si Kangay, talaga di mo kaya ti sumurot. Sana di mo't mapandi paril yun. No kasta nga raw, dua kami lang iti kumarik nga gauteng. Kaano nga rin agbiyahe kayo? Lunes iti malam, iti may sa asikat a beach ti papanan may. No mapan kayo dyan ba kayo? Agan-anad kayo ha? Win ka di lakay, awan ti pagdanagam, ta saan kami matan nga ubeng. Kahit anya ngay nga oras ti biyahe ta maririka. Alas 5 iti malam Mare. Ay, okay. Dagasin nagto. Kompleto ka diti itugot mo agamit mo, Mare. Ay, nawaw. Siyempre mo ta, mare. At the swimsuit mo. Ada, Taiwan pislaeng mare. Tapno saan makita ti bilbil. Naimbag ka pa'y, Mare. Siyak, awan pa'y nagatang ko. Ay, gumatang kanto, mare. Uwin, Mare. Gumatang aktuno ko, agpakada akon, Mare. Dagasan kanto inton Lunes ti malam. Isublay to'y binulod ko abunang, Rika nakaw. Idi suyo lang di tananang. Ay nawaw. Agim impaki ka mo itanakaw. Ay di mo ibaga nga adama rin ti di yung nagkinawa kan nga gasawa. Awan matkit di nanang.
Mapay nga raw nga gimimpaki ka. Adda outing mi nanang. Ijay, Iti may sa asikat a beach, ijay la unyon nanang. Ni Mari Sharon ti kadwa. ay nawaw. Di mo itugaw nila kayo mau. Di na kayat ti sumurot nanang. Di mat ngamin sumurot ti asawa ti kumarik. Aywan gayam, no kayat yu ti agkape, agtimpla kay laang di tananang. At dapay magkape iti termos. Anya nga oras ti robot yu iti kumaray, bakay? Alas 5 inton madamdama lakay. Hala, oray marot ti kumaray. Mapanak pa iten ni kumparek. O sige. Oray di mo ikandado ti balay Agsubliak mo tila dagos. Wun. At dati extra kwartam nila. At dati gastusan. Dapay matintod mo lakay. Umanay gastusan, iti manual da. Wun. Sobra pa'y kit didayjay Hala nga raw. Akan anad kayo may siya bakay. Di mo liplipatan ti umawag ha. Uy, mayat mo'y napilim abit sa mare. Kung naktumat kang kamare, sigurado nga aginjoy ka ditoy. Sigurado nga aginjoy ta ako na amare. Ayun ba't amare? Enjoyan ta, tapno saan asayang ti kwarta. Ay, agsublita pa ije cottage mare. Ay, mabisina ko. Ay, umunakan amangan no mabising kan mare. Kasi ka ngay mare. Ay, agtugawak pa ilaan dito'y igit ti baybay, mare. Wala, awan ti kaduam dito Ay, di ka madanagan. Kabailak ti bagik. Adamat dagiti kakadwata at turista. Ay, nawaw. Abayakas tapay lang ti kawis mo, Maririka. Kunakman no ag-swimming ta, mare. Eh, kuwa nga men, Mare Sharon. Kasano ako, mare? Ay, saan mo ka di nga usaran ta extra swimsuit kan cover up mo, Mare? Ay, saan, mare? Pangbigat ko kuma. Apay ka di. Ay, mabalin abuludag pa'y, Mare. Ay, nawaw. Di ka gimatang aya, iti suot mo, mare? Eh, saan nga rod, Mare? Nalipatak mga paiso. Ala, umanay nga takin ka ti badok, mare? Ay, sigurado daytan, Mare. Nukit kita agad, same size tamot, Mare. Ay, sige. Usaram ti swimsuit ko, kan cover up ko, kan alwadam, mare. Uwin, Mare. Di ka madanagan. Ala, ikon to'y badong, Mare. Urayan na, tagpulag sa klabiet. Ay, nawaw. Isuti nang ibaga nga agawting kami. Awan mo't gayam isuot na. Mabayag ka di pa'y Maririka? Mabit lang ang daytoy, Mare. Ala, gawa amare. Itay ka pa'y dita. Kita ang Mare. Kung naktumat kan ka, same size ta. Bagay ko launay ti badong. Nguwan nga rod, mare. Ay na, mayat ti fitting na kanyak na eh. Oh. Isublim to dayta, amare. Uwan ka di, Mare. Di ka madanagan. Isublik to. Sanak mga agtatakaw. Regalo nga mintikabsat nila kay ko dayta, mare. Jak pa'y naus-usar kit di, Uwan ko naklangarudan. Ulit-ulit mo. Ne, awan butin tituliak, Maririka. Ay, wan. Ada iti banyo, Mare. Inusar ko itay. Anya? Ay, binulod ko itay. Kunak ko ma. Unay kan, mare. Buludon sa mo amin na gamit kon. Ay, nawaw. Tuwalya lang ang madayjay. Di ka pa imot nagpakada kanyak, mare. Ay, masapol pa'y aya, Mare. Inton sumaruno, mare. Mangala kamot iti usarem. Tapno saan bumulod tisang kaibagam. Nakaimimot kamot, Mare. Uray ag kumare ta. Saan nga okay kanyak no amin nga usar ko kat usaremot, mare. Anya ti panagkitam kanyak, Mare. Naruget? San mo't kit di, mare? Ngam importante ti proper hygiene kanyak, mare. San mo't ang mabali na basta usarem dagiti usar ko? Nakaararti kamot. Anya launay ti pagdanagam ka awam mat sakit ko. Ay nawaw, nagimpaki ka mo't dun, mare. Umuna ako nga agawid. Anya? Makamuka mo't dun ditoy. Ala, nasapa pa'y mo't, mare. Basta siya, agawid akon.
Makaammo ka mo't no niya ti pagluga ng mga gawid. Saan ka mo't nga ubing? Ammo mo ti aramida. Nay, nasakit ka di tinakamukan niyak, mare? Amok nga ammo no niya ti sungbat ti saludsud mo. Saludsud ang pailang amin. Ay, saan ko maakasta, mare? Inakon! Si kamot ti makaammo ka dagiti nabati amakan. Apay kasta tilang ang anagawid, Rika bakit? Marurudak launay ti dayja kumarik. Ay, nawaw. Unak man no nagauting kayo. Tapno makapag-relax kayo, ado. Apay kasta tayo. Kumaa! Ngam dinadaal mo't dayja ababay ti aldaw ko. Anyat na pasama kaya. Di mon saludsudan no niya. Kagurugurak launay dayja Sharon. Nangamong matan ang agawid. No kasta? Saan kayo naggidda na nagawid iti kumare? Ay nawaw! Kay bagbagak lang arudan, saludsudan pa'y laang man! Ay, makapabanog matiag biyahe. Oh, kumusta daw tingyo iti kumare bakan? Apay nga muna ang nagawid ni Rika. Ina, nagapa kami lakay. Ha? Ita niya makagapaw. Naasarak. Buludon na mo't amin na nagamit ko. Anya? Bado, tuwalya, kaskadaan niya laditan. Eh, kinim pabulod mo lahat ako maa. Ay, nawaw! Amom, ti ko nada a proper hygiene, lakay. Ay, narigat mo't ano ipabulod ko amin na gamit ko. Ang mga panunutin da ka imot ka bakay. Ay, uray ibagada nga imot, ken na arteak. Basta siya, sa anak basta agpabulod iti personal agamit ko. Istrikto akmat na maipapan iti proper hygiene, lakay. Sana kinaarte ti kasta? Mabalintiag sa ludsod, Mari Sharon. Anya ti saludsudan, pare. Mare, amok nga dati di yung nagkinawatan iti asawa. Iti na minsan anagauting kayo. Ngam di mo't ibaga ni bakit kunon niya. Mabalin ka ti asikalangan ti pagsalutsuda. Ay, uwan. Ti ka di maipapan kadagiti personal agamit ko, basta usaran na latta? Anya? Dahita ti pudno, pare. Personal agamit, tinangrugyan, ti di mi nagkinaawatan iti kumarek. Sana kinaarte wenno kinaimot ti kasjay, ang istrikto ak ngamin no maipapan iti proper hygiene ako nada. Dahil talang gayam. Tijak pa'y kaya, basta makiusar latan ti kumarek. Di mo't agpakada. Ma'am, kasarita to ta asawa. Basol mo may gayam no apay adi ka nagkinawatan iti kumarim. Rika bakit? Apay asyak manan. Kasanumat nga main. Makiusar ka lang gayam iti gamit ti kumarim. Imot kan na artiket di adayja tao. Ay nawaw bakit? At dati punto ti kumarim. Narigat ti agpabulod iti personal agamit. Nang runa pa'y nubado ken tuwalya. Anya ko matirigat na. Isublik ba't? Saan ko matatakawan? No hapay kami na di kamot nanganay ti usarim Masadutak nga rod amang bagbagkat. Kanunong ang pailaan ngamin ti kinaimot ken kinaarti deja a babae. Kunamlano asino matakadalusan no agsasao. Ay na bakit? Saan akin na arte kan kinaimot ti kasjay? Gusto lang, agbaling nga istrikto ti kumarem. Nang rona pa no proper hygiene ti saritaan. Narigat ti agiin nakar siya. Awang magsakit ko kat. Ay na, nasaysaya tila tano irespeto yun itong galmaysa. Saan ka umno na ita pagsakitan tinakam mo kunak maray? Nung nang hitugot ka mat iti usarem, di mayat ko ma. At damat titualyam dita. Anya ti masapul mo, Rika anak ko. Makitambayak man dito'y balayo, nanang. Na, adan sa muti kaya mo nga istoryain kanyak na ko. Nilakay ko nanang. Na, apay nilakay mo. May samat akong sintidor. Ay, kompleto ang ate istorya tapno mawata. Kastoy ngamin, nanang. Ada di mi nagkinaawatan iti kumari. Diyak matnamnamaan akanunungan na ti aramid day diyak kumari. Ay nawaw, anya ti naramid ti kumarimaya. Para nakiusarak lang mat kadagiti gamit na. Kas nauna yung tirurod na kanyak, nanang. Nakaimimot ka nakaararte day diyak Sharon. To'y asawak mat, suportado na mat. Ay nawaw. Magando talaga nga istrikto ti kumarim nakaw.
proper hygiene ka nga rod, nanang. Ay, ada magayang puntaw ti kumaray. Narigat nga agpaisaw, no agraman personal agamit kat mabulod anak ko. Apay, no si kati usaran dati gamit na, di kaya marurod. Itay pa, di ka matagtaga rito tabakay. Di nakman disturbon si ka Nelson. Adanaw nagapampanunutak. Ganyan mo tayo tapang panunutan. Basta, saan ang masapol ang mamuam. Ay, nawo. Nawawanan ti bagam, pumanaw kan iti sangok. Ay, way. Anya tinaybagan ni nanang itinapan kay Jebalay Daya. Saan nga amin abanag, katrumbeng ang mamuam. Malala na. Saan ako nagsaludsod pa ka? Mapanak lang iti salas tagbuyak iti TV. Nasa isayahat pa'y. Anya ti aramidem dito'y balay? Imayak ta dumawat ako maiti pamakawan mo, Mare. Ni, napakawan kan. Ay, nawaw. Agyaman naklaunay, Mare. Okay, Mari. Pasensya ka na talaga, Mare. Maawatan kan ita. Okay. Sigurado ka, Mare? Okay lang mat nga minti sungsungbat mo. Diyak amo no talaga ka di nga okay kan ka no saan. Okay laing kanya. Di ka madanagan. Tinapatig kanya, kat nakaamiris kan. Ay, un, Mare. Inton sumarunong nga agawting ta. Mangitugot akmatan iti gamit ko. Tapno sanak ang makius-usarken ka. Gusto ka, Mare. Rumbang lang nga agbalintay nga istrikto no proper hygiene ti saritaan. Ay, nawaw! No di da kapabuludan, respetuam ti desisyon da. Nang runa no personal agamit dayta. Saan aga puta di da ka pinabuludan kat imot kan naartedan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Wen, iso kano ti istorya ni Nana Periang idinaminsan. Na, isumot lagayam, ah? Ay, nawaw. Rabi imat gayaman, Mare. Ay, di mo nasiputan ti oras mo, Mare. Umay ko lang kumabuludan ti igad yo. Upat nga oras kung samatan ang nag-isistorya, Mare. Manuatasan mo itong di ka pitinaibos na, Mare. Uwan nga rod, Mare. Gagangay na, ah. Di bali, tasaan mata ka na yun. Ay, kawin, ha? Mala, agpakada akong, Mare. Ang mga noor-urayan ako ni Nanang Ijabalay. Sapay kasapulan na tiigad, ngay may ko binulod. Malala, gananad ka, Mare, ah. Kita ti dalan mo, taneng, nasipngat mo tayo. Mangilansan ka niti ka ng tapin ang bakit? Mabisina ko. Ala, saan pa'y mo't analuto din na po kay? Ay, nawo. Kahit no rabihin bakit? Anya nga oras ang nagluto kaya. Alas 7 iti rabi eh. Abay, anya tinaaramid mo. Ay, imay ngamin ni Mari Saria, dito'y balay. Kahit, Imay bimulot iti igad itay. Iti kwan, nagadumot tin nga istoryana. Nasurok nga upat nga oras na nag-istorya kami dito'y balay. agasang man daw pat nga oras. Huwag nga rod lakay, ala, pasensya kan ah. Oray siya, jak mo nasiputan ti oras. Tamaya mo ngamin ti istoryaan mi itay. Malala, ano sak nga orayan ti iluto makananta? Ada mo, nabati at tinapay dita. Isupay laang ti ikapim lakay. Adto yung tiigad a binulod ko, Nanang. Ay, apay nga ita kalaang Saria. Kaslay jay bagyo mal tinang buluda mi ti iga diti kasna kinabayag mo. Ni Nanang Mat,
Iti lang matayan da Maripinang tinapanak. Iti ayan lang da pinang kunam. Ngam nasurok nga upat nga oras na nagururay Tinapatag, ada na bulod ko, nanang. Sige, hindi sumlaang dita. Kunak man na da igadam, nanang. Intun bigatin na Tanay, rabi imot tayo. Pay ngamin na narabian ka Bimulod ka lang, mat itiigad. Mabalinan nga isublik ti igad a binulod ko, nanang. Magawid ka adagaws. Sublim lang tiigad, kunak manay. Wen ka di, nanang. Ay, wanaw. Siyak lang ang timang isublay. Ay, nawaw. Siya ko, nanang. Amangan kunak. Numaurasan ka man ang iti kay istorya bijay. Depende, nanang. Ay, nakababayan kan pinang. Amangan numataktak mo pa Saan mat unay abisi ni Maripinang, nanang? Ay, basta. Siya kaun, timang isublay. Siya ko, nanang. Budtuyon ta igadan, ta siya ko timang isublay. Mabanog kayo laang, nuda kayo timang ipan. Inako, nanang. Naday, ay nawaw. Napana, hindi man nag-istorya tao. Wen Maripinang, dakkel ka no ti sweldo na ija abroad. Nagasat launay day ja akaaruba tayo, Mari. Nasingpet ti among na. Saan akas kadagiti daduma di taan na ulpe. Ay, amang ano kayat mo mati aga abroad, Mari. Itay pa'y asawa sa uni Marisaria. Diyak pa yan mawatan ti dadumang istoryana. Ay, no daduma, isumot nga isut istoryana. Kastamot laang ti istoryana, idi na minsan nga imay. Uy, Maripinang. Mari. Mangagnak ka de, Mari. Anya nga minan di ko na maray. Ay, jay ka aruba tayo ija abroad, Mari. Nasingpet ka no ti among na. O di nagasan to kasta maray. Ay, wala, Mari. Mayat ti aga abroad no kas jay ti among. Ay, narumabiimanin. Saan ang pa yan nakaluto? Ay, wan gayam. Anya oras ti meeting ija barangay hul inton bigat, Mari. Alas 8 maray. Isuan nas ka, nasa paam ti marieng. Ay, nasken nga gawid akon, Mari. Masapa mat gayam ti meeting. Inakon, Mari. Agyaman nakmanan ta pinabulhudan nak itiigad, Mari. Sige. Agan-anad ka maray. Ay, naimbag langan tanagawid mo't langan ti kumarek. Kung naglakit din no alas 7, iti rabiimanan ti panagawid na. Talaga, close kayo kan kumarim sarya anak ko. Kasanumot anay bagam ti kastatata. Wana, namano nga oras nga istorya kayo tunggal umay dito balay. Ay, nawaw. Kasanumot anaamuan yun ay tatata. Makikita kayo Asigaglaan mo ti balay nyo, ti balay may. Jak amo no maragsakan na kweno anya tatang. May nawaw, abay mag. Hindi mo kaya na day. Ti kumarim pa yan to may maki-istorya kang ganito'y balay nyo. Awan nga minun ti malpas ko at trabaho tatang. Agpat-pat nagmut nga agsarsarita kami tunggal umay dito'y balay. Kasla talaga, nung nasing pagkatao. Ngam parikot mo't no inaldaw tatang. Imbis nga agluto awanon Tama ba inak mo't nga aggunay, kabayatan ti kaadana dito'y balay. O, kitain nyo inton bigat, sigurado, umay mananday jay. Awan ti trabaho na kaya. Awan tatang, ururayon na lang ti ipawit nila kay na nga allowance na. Uston Saria. Ti anya, nanang. Di kan mapahan, iti ayan, ti kumarem. Pagina na ti kumarem paunay mo ti naldaw kan nga day jay. Awan mat nga ron ti istoryak dito'y balay, nanang. Makataktak ka na nakaw. Ni Maripinang tupay, saan nga agreklamo? Si kantukit din? No awan, ti aramida, maturog ka langay. Ay, diyak kayat, nanang. Agsakitak lakit din, ngawan ka sarsarita. Ipilit mo magtiamam. Nambaging ka tada ti ururayam apauet nila kay mo. Ni kumarim apinangay.
Unay kan bakit? Rabi eh. Hindi ka pa'y nakaluto ay. Ay, may manan ni Marisaria itay lakay. Kapampanaw na laang. Apay, di mo na sa di tadalan aya. Saan ba? Ang mga no sa bali, tinagnaan na ah. Ay, jak man amoy, di kumari. Talaga aman nag-istorya. Saan na makatal na tingiwat na? Di ibagam kinkwana nga uray once a week nga umay dito balay. Ibagam kaming kinkwana ti marikrik na tapno ammo na mo. Jak kayat lakay. Ang mga no maupay ti kumari. Abay kumamaupay. Ang mga no panunutin na aliklik-likak. Una, ngam no kastamot a kanayo, awan ti malpas mo trabaho. No naturod ka, si ka man lang aro ti mangibagakin ko anak. Dahil talagang gaya. Maya, nakasaritak to numay man eh. Uwin sika ti sumango kan ko na, taada ti pakitang danak. Wen, siya ako di makammo ang mga ibagay ti kumarin. Pakitugawak man manong sel mo. Awan ni kumarin dito'y balay. At dati nakipurdiyaan na. Anya nga oras nga iti panagawid na. Enton malam Nagagat nga ron, ano kasta? kapilita na. Saan ba't ang mabalingag? Salot-salot ta pobre kami lang. Amo manong, kastamat lang tay asawa ni manong ko. Nagagat launay dayjay. Aya, Wan, iso adagos anak kapatakder ti balay da ija sentro. Iso ti pakidagdagasan minumo minsan. okay. Hindi mayat. Ay, una manong. Mayat nga agpaisaw no nagagat ti asawa. Ada konsel mo lakay. Ay, apo, saan pa yan nalpas ti trabaho, may suanas kan nga agsubli kami manan intun bigat. Gusto atap no at daman hindi pakipurdiyaam. Ay, nawa, mabayakas ta ti kawis mo? Sa dino ti papanam? Mapan ko kita ti nuwang. Ay, nawaw, kunak man no inwayway mo itayag sapa. Saan nga ro? Nay, anya nga iti nararamid mo iti may sangal daw? Nagis-istorya kami ti kumarin bakit? Kapampanaw na lang ita. Dito'y bayan na nangal daw. Anya? Ay, unay kan lakay? Paawidag ko ma. Ngam agdwa-dwa ak. Tama nga no sakitan na. Ita, amo mo, no anya ti marikriknak, no kasta nga umay ti kumarik dito'y balay. Yaga amon bakit? Ora jak mawatan ti bagbagana. Uy, kunaklatan. Napnomal, pasti saritaan mi. Talaga aman nag-istorya tayo ta kumarin bakit? Pod no unay, ay, saan nga alisto, no kape, kan makanti saritaan, ngam ay na, apo, sumanao si ka. Agrupo ata kung lakay, sumarunukan ton wine. Ay, sana mabalin bakit? Anya? Agidan dan arumwar. Ay, apa yan? Mabit lang nga talak ti susi. Sagay sa talang eh. Ikandado ta ti balay. Nariga tayo. Amangan no umay ti kumarim kat mataktak taman eh. Anya ngay, nagbutong ka mula ang gayam. Nagado ti istorya na siya. Kaslasal mabambanog ti iwa na kagsasaw. Kasta mo ta talaga ni Maris Ariala kay, kasla di ka ni Ruwam mait. Ay nawaw. Nasa pa kayo, Marimar Pinang. Sure mo. Umuna ako kaya ti manugang yaw nga agidan kami tatang. Nariga tayo, tata. Ay nawaw. Anya tinariga. Istorya kin tatang alakay. Himay ngamin ti kumarin, bakit hindi balay, tatang? Hindi kalman. Kit nagado ti istorya na. Dakpain mawatan, ti nagtuma. Kat no nagpatpatnag ang nagsarsarita da akin nila kay. Di na mo napapanaw tatang. Ah, nakita kag paiso iti balay nyo iti kalman. Nagpatuloy kami tatang ha. Ang mga no makita na ka pa. Awanan na. Tak-tak to maninday tanga istorya dita. O sige, agad-agad kayo adwa. Edi kapyuteri daw yun ang katatang. Ang mga no to'y balay yu tinex. Apunteryaan na nung makita ng awang kami. Ay naimbag man ta nakaawid ka adagaw sariya. Kanayon matan amasapa da maripi ng arumwar nanang. Naikandado ti balay day di napanak. Ah, ay nauma da siguro kan ka anak ko. Apay kumaama-uma da.
Awan mo tinakas nga aramida. Siyempre, managistorya ka gamain. Tak-tak kay ti trabaho da. Para makiistorya laang. Ay, sana dakas ti maki-istorya. Ngam, di mo mga min kanayunan Ayapaw. Siyempre, adda ti pampanunutan da at trabaho da. Ang bumag nga adda ti garden da. Ay, nawa. Ti kumarin ti sumungad, bakit? Agawa am ti mga rikap itiri daw alakay. Alday ta. Nairikapan, bakit? Panagkunam, nakita na ka nga ta? Yak sigurado. Maglisi ka man, tasiripag iti abo. Kita man, nubim manaw. Ay, awanan lakay. Timanaw mo't siguro day jayain. Ata. Ala, ilukat mo man tiri daw. Kasano no at tagay mga guru-uray ti tarwa? Kasta na pa'y ngarud di mo pa iluklukat. Amangan no addang agpaiso di tarwar. Kaya ang nakita. Basit mo nga minta about. Lukatan tulangan inton madamdaman. Una yan day nga anak yo, Tata Andres. Ay, nawaw. Lipinang kasi ti dakdakamatang. Wen tata, nakita dakla ang asumungad itay. Inrikap dakit den, tiri daw da. Ay, kware. Saan damot akas taasigod? Daka mo, no kasano ko ngay bagakang ka. Awam mo tiyan mo kadakas nga inararamid ko kadakwada. Tatlo liklikan da kakasta. Ay, di ka masaksakitan iti ibaga ka. Uno, pagsilsilusan na kaditi kumarik, tata. Saan mo ikiday? No saan? Anya nga raw ti makagapaw. Di lang amin may bagakang ka, iti personal. Nukas tangay nal daw, makiistorya ka katakwada, ke mataktak ti trabaho na. Iso, ti makagapo, no apay alikliklikan na ka. Hindi ka mutan mapanitiayan ti kumare manakaw. Nagbalbaliw ka kadain. Ha? Jakon kaya ti mapanijay, nanang. Mustaw. Tapnaw di da mataktak. Forever day tuyin, nanang. Amuyo ka di. Idi na udi anapanak ijay. Inrigap da tiri daw da. Ipagarup da siguro ajak ida nakita. Mamangano talaga abisi dalang. Mabalin mo't nga ibagada iti nasayaan. Ay kamawatam lata ko maidaan akaw. Amangano mabayin dalaan nga mangidiritsukan ka. Saanan nga imimay ni Mari Saria ije balay tatang. Manungal dawon. Wala, tanaupay, tinaramid yo. Ay nawaw. Anyat kayo Diyos sa tatang. Nakita na, kay nrikapyo tiri daw, idin nauday, ngay may jibalayo. Anya? Impalawag ko maging kwana, abisi kayo. Ngamdya ka mo, no nawatan na. Ay, no kasta. Nakita na gayam ti inaramid mi tata. Wey, panag ko na. Kinas kinagsarita kayo analapat hindi kumare. Tapno may palawag mo man lang ang kwana timbarikrik na mag. Ay, mga no din akong kayat akasarita, tatang. Ipaadas mo, di maparigi balay ka. May mayat no pagsaritaan nyo anasaya at iparikot nyo. Hindi kasta, masolusyonan adagos. Agkapay-kapay, Mare. Agi aman ha, Mari Saria. Ay na, Mare. Pasensya ka. No inaldawak ang makis-istorya ija balayo. Diyak na panunot nga agpaisong. Tak-tak, nagpatpat na ngagis-istoryata. Ay, Mare, agi aman akunay tamaawatan na. Pasensya ka mo tayo, no? Enrique may tiri daw may di na minsan nga imay ka. Ay, okay lang, Mare. Maawatak, tabisi kayo mat kanila kay mo. Ay, nagyaman ako na Mare. Ay, pasensya ka na talaga. Ay, inton sumaro na, i-schedule kon, Mare. Uray Sabado laangan ang mapanak iti ayan yaw, tatlo di kay mataktak. Ay, una Mare. May mayat pa Sa anak abisi, tunggal Sabado, ta isumot ti rest day. Rest day mikin nila kay ko. Uray agpat-pat nagtangag sarsarita tunggal Sabado, Maray. Ay, nawaw!
minsan, lawlawaan tayo kumati pa nakaawat tayo. No addaman dumtang aparikot, idiritso tayo iti tao a masaknan. Iti kastak at masolusyonan adagos. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.